Hai Maulastrop, ini adalah gambaran dari keindahan bawah air yang dimana sangat dibutuhkan untuk kita menikmati keindahan alam. Bayangkan dari kalian jika mengalami penat, pusing, depresi dalam kehidupan, Anda berlibur di suatu tempat yang seperti ini akan menghilangkan rasa itu semua, menjadi pengobat bagi pikiran Anda. Jangan lupa di like, di komen, dan juga di subscribe. Terima kasih.